Sivara. Ngahumi mntana nje. Sivara. Hi tirhi kahle mali yo vona hi nyingile ku va hi nga tiphinaphini kahle. I dyondzi kahle? Na yi dyondze kahle. Ma swi vona mi nga tshama mi ri wexe? Ni nexe ni ta tshama na mali nga ri kona wo ni hungasa. Se mi mi ndlela swakudya? Swakudya nga ze swi endla wo kelanyana mati ma kahle. Mati nje? A ni vula ndzi ri ka swakudya namuntlha. Okay, Sivara. Thank Sivara. Mati huma lavekaka mana ni twa torha. Swi endleka mi kuma ku leswi mo ka mi nga tiphini kahle na mati ma xota. Mara swi famba kahle ni? Swi famba kahle Sivara. Hi nga chavi nchumu hi le kaya na Sivara. Swin'wana na swin'wana loko swi tshika swi nga vi kahle wa ni hlamusela swin'wana na swin'wana. Hayi mi nga vi na problem na ha ri right. Mara hi hava problem na yini? Okay. Hayi no swi lunghile ku hava problem Sivara. Okay. Mara hi nga chavi nchumu swin'wana na swin'wana wa ni byela hi nga zi chava. All right. Mo ni jikanyana laha handle.